La poesia de Octavio Paz. Llegas silenciosa, secreta, y despiertas los furores, los goces y esta angustia que enciende lo que toca y engendra en cada cosa una avidez sombría. El mundo cede y se desploma como metal al fuego. Entre mis ruinas me levanto, solo, desnudo, despojado, sobre la roca inmensa del silencio, como un solitario combatiente contra invisibles huestes. Verdad abrasadora. ¿A qué me empujas? No quiero tu verdad, tu insensata pregunta. ¿A qué esta lucha estéril? ¿No es el hombre criatura capaz de contenerte? Sed, que solo en la sed se sacia. Llama, que todos los labios consume. Espíritu, que no vive en ninguna forma más hace arder todas las formas. Subes desde lo más hondo de mí, desde el centro innombrable de mi ser. Ejército, marea, creces. Tu sed me ahoga, expulsando tiránica aquello que no cede a tu espada frenética. Ya solo tú me habitas, tú sin nombre, furiosa sustancia, avidez subterránea, delirante. Golpean mi pecho tus fantasmas. Despiertas a mi tacto, hielas mi frente, abres mis ojos. Percibo el mundo y te toco. Sustancia intocable, unidad de mi cuerpo y de mi alma. Y contemplo el combate que combato y mis bodas de tierra. Nublan mis ojos imágenes opuestas y a las mismas imágenes otras más ocultas las niegan. Ardiente balbuceo, aguas que anegan un agua más profunda y densa. En su húmeda tiniebla, vida y muerte, quietud y movimiento son lo mismo. Insiste, vencedora, porque tan solo existo porque existes, y mi boca y mi lengua se formaron para decir tan solo tu existencia y tus secretas sílabas, palabra impalpable y despótica, sustancia de mi alma. Eres tan solo un sueño, pero en ti sueña el mundo y su mudez habla con tus palabras. Rozo al tocar tu pecho la eléctrica frontera de la vida. La tiniebla de sangre donde pacta la boca cruel y enamorada, ávida aún de destruir lo que ama y revivir lo que destruye, con el mundo impasible y siempre idéntica a sí mismo. ¿Por qué no se detiene en ninguna forma? Ni se demora sobre lo que engendra. Llévame, solitaria. Llévame entre los sueños. Llévame, madre mía.
despiértame del todo. Hazme soñar tu sueño. Unta mis ojos con aceite para que al conocerte me conozca. La poésie d'Octavio Paz. Tu arrives silencieuse, secrète, et tu réveilles les rages, les joies, et cette fièvre qui enflamme ce qu'est les fleurs et engendre en toute chose une ténébreuse soif. Le monde cède et se ploie comme le métal au feu. Au milieu de mes ruines, je m'élève, seule, nue, dépouillée, sur l'immense rocher du silence, comme un combattant solitaire contre d'invisibles hôtes. Vérité dévorante. Vers quoi me pousses-tu? Je ne veux pas de ta vérité, de ta question insensée. À quoi cette lutte stérile? L'homme n'est pas fait pour te contenir. Soif qui ne s'étanche que dans la soif. Flamme qui consume toutes les lèvres, esprit qui ne vit dans aucune forme, mais qui les embrasse toutes. Tu montes depuis mes profondeurs. Depuis le centre innommable de mon être, telle une armée, une marée. Tu gonfles, ta soif me noie et expulse, tyrannique, ce qui ne cède pas devant ta frénétique épée. Toi seul m'habites maintenant, toi, substance furieuse. Toi, son nom. Toi. Tu t'éveilles à mon contact. Tu m'ouvres les yeux. Gèle mon front. Je perçois le monde. Et je te touche, toi, essence intouchable, unité de mon âme et de mon corps. Et je contemple le combat que je mène et mes unions terrestres. Des images opposées voilent mes yeux et ces mêmes images d'autres plus profondes les contredisent. Brûlant murmure d'eau qui inonde une eau plus secrète et dense. Dans ces humides ténèbres, vie et mort, repos et mouvement coïncident. Insiste, toi qui m'as vaincu, car je n'existe que pour toi, et ma bouche et ma langue ont été formées pour dire ton existence et tes secrètes syllabes. Parole impalpable, despotique, essence de mon âme. Tu n'es qu'un rêve, mais en toi, le monde rêve, et son mutisme parle dans tes mots. Je frôle. En touchant ta poitrine, la frontière électrique de la vie, l'obscurité couleur sang, où pactise la bouche cruelle et amoureuse, désireuse de détruire ce qu'elle aime et de faire vivre ce qu'elle détruit, avec le monde impassible et toujours
pareil à lui-même. Car il n'existe en aucune forme, ni ne demeure, ni ne s'attarde sur ce qu'il engendre. Emmène-moi, toi la solitaire, emporte-moi parmi les rêves, emmène-moi ma mère, réveille-moi complètement, fais-moi rêver ton rêve, oint mes yeux d'huile pour que, en te connaissant, je puisse me connaître.